Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hamza. Şimdi bugün sizlere sesli sansür nasıl yapılır onu göstereceğim. Mesela bir yerde küfür ettiniz yanlışlıkla ve o videoyu o küfürü orada kaldırmak istiyorsunuz veya sansür koymak istiyorsunuz. Bunu nasıl yapacaksınız? Beni izlemeye devam edin arkadaşlar. Şimdi ilk önce YouTube'a giriyoruz. Evet, girdikten sonra arkadaşlar arama yerine arkadaşlar sansür sesi yazıyoruz. İstediğiniz setin 5 saniyelik var, 10 saniyelik var, 6 saniyelik var, 8 saniyelik var. 11 saniye indir. 10 saniye işte. Seçtikten sonra bir dakika kontrol edelim. Evet, doğru. Linki kopyalayıp arama yerine altta verdiğim linke tıklıyorsunuz. clipconverter.gg tr bir de. Evet. Bu linki girdikten sonra o kopyaladığımız linki yapıştırıyoruz buraya. Buradan en büyüğü seçip devam'a tıklıyoruz. Burada reklam çıkacak, kapatın. Sonra başla diyoruz. Buradan istediğinizi seçin. Evet, indi. Bunu ben şimdi buraya atayım. Şimdi arkadaşlar tarayıcı ile bir sorunumuz kalmadı. Atamıyorum da. Neyse, tarayıcı ile bir artık şeyimiz yok. O sansür sesini şimdi videoda size nasıl yapıldığını göstereceğim. İndirilenler. Evet, sansür sesini buraya Camtasia Studio'ya atıyoruz. Mesela ben bir tane örnek video çektim. Hepinize merhaba. Bu birlikteyiz videosu. Kendinize iyi bakın. Bu arada hastayım, kusura bakmayın. Hastalığım hala geçmedi. Sonra buradan artıya basıyorsunuz. Sansürlemek istediğiniz yere getiriyorsunuz bunu. Ben şu alanı sansürlemek istiyorum. Orayı seçiyorsunuz. Sonra arkadaşlar şuraya gelip şuna basıyorsunuz. Bir dakika, bunu seçip bunu seçip buna basıyorsunuz. Sonra tekrar sansürün sonuna gelip bu videoyu seçip buna tıklıyorsunuz. Ve arkadaşlar video kaça ayrıldı? Evet, 3'e ayrıldı. En orta sansürün altındaki yere tıklıyorsunuz. Buna audio basıyorsunuz, buna tıklayıp. Sadece bunu 0 yapıyorsunuz. Bunda şiddetini artırmak isterseniz fazla yapabilirsiniz. Şimdi izleyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar, bugünlük bölümümüzden bu kadar. Daha fazla böyle video istiyorsanız aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Hatta ben şimdi buraya da bir sansür koyayım. Evet arkadaşlar, şimdi sansür dinlediniz. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.